Акарантин ашьҭахь ашкол ахь аныҟәара иалагаз дыруаӡәкуп актәи А акласс аҵаҩы Салима Адлеиԥҳа. Аӡӷаб хәыҷы лажәа мроукәа иҳалҳәеит иарбан нбану уажәы изхысуа. Анбан ашьҭыбжь, акьыԥхьура, ы аду, ы ахәыҷы, анапылаиура, ы аду, ы ахәыҷы. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ари акласс маҷуп, зынӡа хәҩык роуп иҟоу. Аҭыхрақәа нымҩаԥаҳгоз аӡә дагын. Арҵаҩы иазгәалҭоит акарантин иахҟьаны ахәыҷқәа рдыррақәа шыԥсыҽхаз. Шәаҳәарада, иԥсыҽхеит. Ари актәи акласс ҳара онлайн ҳәа уи ҳа ҳҟаҳҵаӡомызт. Ус аҩны ҭаацәа ирыдын, ахәыҷқәа анбанқәа дырҵар, аха ҳара ашкол аҿы ишырҵо еиԥш аҩны уи аҩыза алаӡом. Апрограмма ԥсыхәа ахьынӡамоу, ҩ-сааҭк ахьамаз сааҭк ахь ииаганы, х-сааҭк змаз ҩ-сааҭк рыла иҭагӡаны, ахәыҷқәа насҭаргьы имырааԥсакәа, абас иркьаҿны, даара иркьаҿны иҟаҳҵеит аплан. Аҩбатәи А акласс аҵаҩы Наала Аргәынԥҳа иҳалҳәеит лырҵаҩи лҩызцәеи шыгәхьаалгоз, убри аҟнытә ашкол ахь ианца дшеигәырӷьаз. Сара ашкол ахь сҭахын. Избанзар, Асмаҭ Џьура-иԥҳа дысҭахын, Арнела, Асмаҭ, Илона, зегьы сара сҩызцәа. Апандемиа иаланагалаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны аклассқәа рҿы анапрыцқьагақәеи антисептикқәеи ықәгылоуп. Урҭ рхархәара шаҭаху ахәыҷқәа иргәалазыршәо асахьақәеи аҩырақәеи аҭыӡқәа рҿы икыдуп. Аперемена анаалга, схы иасырхәоит, антисептик ҟасҵоит, асалфеткақәа рыла снапқәа срыцқьоит. Са схаҭа исзыруеит. Арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит ахәыҷқәа ахыхьчагатә маҭәахәқәа рхы иадырхәаларц шыргәаладыршәо. Иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит, иҳамоуп антисептикқәа, салфеткақәа, зегь рымоуп, ахәыҷқәа иааргоит дара. Ираҳҳәоит апеременақәа рҿы рнапқәа дрыцқьаларц, аклассгьы еилҳаргоит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, иара убас ашьыжь ахәыҷқәа анааиуа ршора ршәоит. Сара ара жәба рыбжа рзы ара соуп, ахәыҷқәа анааиуа ҳарԥылоит, рнапы ишақәнаго антисептикқәа ақәаҳтәоит, ршора ҳшәоит. Убыс ауп зегь гәаҭаны ишыҩнаҳажьло ашкол. Мап, аӡәгьы даҟаӡам, зегьы ишақәнаго ршорақәа. Ашкол акрыфарҭа аус ауӡом, аха ахәыҷқәа аурокқәа рыбжьара аԥсшьара аамҭазы акы инацҳауеит. Аҵараҟәша аиҳабыра, ақалақь ахадара дара рхарџьала иаарҭиуеит абулочкақәа, абас аселлофанқәа ирҭыҵны, асок хәыҷқәа ихшаны ираҳҭоит. Анҭ имаауа ахәыҷқәа, нас, зегь рыцыԥхьаӡа имаауа ахәыҷқәа ртәы иаанхо, нас иҵегьы зегь иреиҵбу аклассқәа, актәи акласс, азыҟаҵаратә классқәа, нас иаанхо урҭгьы ихшаны ираҳҭоит, есыҽны иааргоит. Аԥхьа хымш ҳәоуп рҳәахьан, аха иахьагьы ҳзааргеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Аҭаацәагьы ргәы иахәоит ахәыҷқәа, даҽазныкгьы исҳәоит, ахәыҷқәа даара ибзиа ибаны ирыдыркылоит, хәыда-ԥсада, насгьы иара хааны иҟаҵоуп. Амш цәгьақәа раан ихадоуп ахәыҷқәа ахьҭа иамкырц. Ари ашкол акласстә уадақәа рҿы афымца лашаратә рԥхагақәа гылоуп, урҭ роуп аклассқәа зырԥхо. Афымцатә рԥхагақәа роуп иҳамоу. Аклассқәа зехьынџьара нас уи ахьҭа иакыҵәҟьартә иаҟаӡам. Абри зын-зынла алашара анаадырсуа ауп, сааҭк, сааҭбжакагьы. Аха ус ахьҭа иакыҵәҟьартә ахәыҷқәа ирзымычҳауа аҟынӡа уи ҳамаӡам, аԥхара ҩноуп. Уи аганахьала апроблема ду ҳәагьы ыҟаӡам. Иахьатәи аамҭазы иаҳа афымца лашара иамоу апроблемақәагьы шыҟоу ҳбоит, аха макьана ахәыҷқәа ахьҭа иҳакыртә ҳаҟаӡам, аус ҳуеит. Мышқәак раԥхьа аиҵбыратә классқәа рҵара еиҭах ацдыркит, иааиуа амчыбжь азы аиҳабыратә классқәагьы дәықәлоит, аха урҭ реихшараан ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит ҳәа азгәеиҭеит адиректор. Ашкол нас аиҭашьақәыргылара аҭахуп иӷәӷәаны. Уи зҵаара дуӡӡоуп, аха уажәы нас егьырҭ ахәыҷқәа ахәбатәи акласс инаркны рҿаархара зегьы абас аӡәаӡәала иҳартәар ами хазы-хазы, апартақәа хәыҷык ҳацәмаҷхар ҟалоит. Уажә арагьы ижәбеит иахьҭышәхуаз, ишақәнаго, иара ишҳәо ала, апарти апарти рыбжьара метраки бжаки, метраки бжаки бжьаҵаны, ариадқәа рахьгьы ус аӡәаӡәала итәоуп. Аха аиҳабыратә классқәа рҟны хәыҷык иаҳцәыуадаҩхар ҟалап, апартақәа ҳацәмаҷхо. Аклассикатә ҵареи адистанциатә ҵареи узеидкылом, аҵаҩы ашкол аҿоуп адыррақәа ахьиоуа ҳәа азгәеиҭеит Ахра Бигәаа. Аҵаратә план ишақәнаго ала, имҩаԥаҳгоит, арҵаҩцәа аус рур рҭахуп зегьы. 65 шықәса инахысхьоу хҩык ауаа ҳамоуп, убырҭгьы ақьаад рнапы анрынҳарҵеит, ирҩит аусура ишақәшаҳаҭу ишырҭаху ала. аус рур аҭахуп. Ахәыҷқәагьы акыраамҭа ҵуеит, нас ижәдыруеит зегьы, ашкол ахь имааижьҭеи игәхьааргоит, рырҵаҩцәа гәхьааргоит, рҩызцәа гәхьааргоит, аҵара рҵар рҭахуп. Егьи онлайн аҵара ҳәа ҳазҿыз уи сара арҵаҩгьы ҳасабала са сақәшаҳаҭӡам. Уи алҵшәа иҟанаҵо даара имаҷуп. Ҳхәыҷқәа зегьы иара иақәнаго атехникала еиқәшәаӡам. Егьыс ахәыҷы ашкол аҟны аҵара иҵароуп. Агәабзиара руаа зегьы, зегьы ҳзыргәаҟуа иоуп, арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы зегьы ирҭахуп ахәыҷқәа ашкол аҟны аҵара рҵар, аус ҳур ҳҭахуп. Дара ҳшыгәхьаарго еиԥш, дара ҳхәыҷқәа ҳаргьы игәхьааҳгоит, шықәсык ҵуеит, нас уаҩҵас ҳгәы ишаҭаху инеиужьны аус ҳамуижьҭеи. Аурок 40 минуҭ ицоит, ауроки ауроки рыбжьара ахәыҷқәа 10 минуҭк рыԥсы ршьоит, ахԥатәи аурок аамышьҭахь 15 минуҭ. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.